Madzulo abwino alero lolemba ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Mercedes Amawa ndi msangayo Savita Wilima, koma poyamba nayi mitu ya nkhanizi. Msika wa fodya utsegulira ku Lilongwe ndi pempho kwa kampani zogula kuti adzigula fodya pa mtengo wabwino. Bwalo la magistrate ku Lilongwe lapereka masiku 14 kuti oyimira boma komanso oganiziridwa apereke zikalata zawo pa mlandu okhudza mlembi wamkulu wa chipani cha MCP Richard Chimwendo Banda ndi ena. Ndipo timu ya mpira wa manja yachisodzera ya dziko lino yakonzeka kukapikisana nawo mpikisano wa NTL mdziko la South Africa lachinayi likudzali. Tsopano nkhanizi mwa tsatanitsatani. Msika wa fodya utsegulira ku Lilongwe ndi pempho kwa makampani ogula fodya kuti agule fodya pa mtengo wabwino kuti nawo alimi apeze phindu. Nduna ya zaulimi ya Rosa Mbirizi ndi wanena izi ku Kanengo mu mzinda wa Lilongwe potsegulira msikawo. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Yafikanso nthawi imene alimi a fodya amalandira malipiro awo chifukwa cha thukuta limene akhetsa polima fodya. Mbali inayi akuthandizira kuti dziko lino lipeze ndalama zakunja forex. Potsegulira malonda a fodya ku Lilongwe, nduna ya zamalimidwe a Rosa Mbirizi yapempha makampani onse ogula fodya mdziko muno kuti choyambirira aziyika zofuna za alimi patsogolo pambuyo pa china chilichonse. A Rosa Mbirizi achenjeza kuti pasapezeke ogula fodya wina aliyense amene azigula fodyayo pa mitengo yotsika kwambiri yosiyana ndi imene boma lakhazikitsa. Pamenepa a Rosa Mbirizi atsimikizira alimi mdziko muno kuti boma la Profesa Peter Mutharika layika mtima kwambiri poteteza alimi ku nkhanza zina zilizonse zimene amatha kukumana nazo, kuphatikizapo kudyeredwa masuku pamutu ndi makampani ogula fodya. Ambirizi anapemphanso makampaniwo kuti ngakhale dziko lino lalima fodya ochuluka kwambiri, nkofunika kuti makampaniwo agule fodya yense ngati momwe adachitira malonda a fodya a chaka chatha. Iwo apemphanso bungwe limene limayang'anira ulimi wa fodya mdziko muno la Tobacco Commission kuti liwonetsetse kuti alimi akulima mulingo wa fodya yekhayo ogwirizana ndi amene ogula akumufuna. A Rosa Mbirizi apemphanso a Tobacco Commission kuti nthawi yakwana tsopano yokuti ayambe kupeza njira zina zopangira katundu osiyanasiyana kuchoka ku fodya malo mongodalira kugulitsa fodyayo ngati momwe zikuchitikira panopa. A Rosa Mbirizi anapemphanso alimi kuti asamale kwambiri chilengedwe kamba kuti nchofunika kwambiri pa ulimi wawo wa fodya, komanso apewe kulembana ntchito kuti adzigwira ntchito m'minda ya fodya pofuna kuti fodya ochoka kuno ku Malawi azikhala kuti wakwaniritsa zonse zofunikira zimene ogula fodya ngakhalenso opanga katundu osiyanasiyana a fodya amadzifuna ku maiko akunja. Pa ntchitidwe otulutsa fodya kuchoka mdziko muno kupita naye maiko oyandikana nawo, a Rosa Mbirizi achenjeza kuti ntchitidwe umenewu siwabwino ndipo usachitike. Tikatenga fodya wa pa contract ameneyo ndaona kuti akugulidwa kwambiri, akugulidwa bwino kwambiri, ndipo tikwayamikira ma buyers athu kuti apitirize zimene ationetsa koyambirira kuno. Mmene ndimabwera kuno, a President Profesa Peter Mutharika anandiuza motsimikiza kwambiri kunena kuti ndapange woni anthu alimi athu even mavenda kuti asatuluse fodya mdziko muno, ndipo tigwirisa ntchito nthambi zathu zonse zachitetezo kuti fodya wathu atetezedwe asatuluke kunja kwa dziko lino. Abi Matanda ndi wachiwiri kwa wapampando wakuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe la Tobacco Commission, ndipo akuti bungwe lawo ladzipereka kuonetsetsa kuti ntchitidwe ozembetsa fodya kupita naye maiko oyandikana nawo usachitike mdziko muno. Sicholinga cha boma linolo kuti mitengo itsike, chifukwa tikudziwa mulimi wavutika bwanji kuti akatulutse fodya wakeyo. Grading yapangika bwino ndi high professional people amene amadziwa kuchita grade fodya. Ndiye mitengo imene amabweretsa kuti ndi mwakuti iyenera kukhala imeneyo yosachepera, chifukwa sitikubera munthu komando tingokambirana ndi ogula adziwe kuti fodya uyuyu anthu amalimawo amuzunzikira. Chaka chino dziko la Malawi lili ndi makampani asanu ndi atatu 8 amene akugula fodyayo, ndipo pa tsiku loyamba mitengo inali pakati pa $1.90 kukafika pa $2.50 pa kilogramu. Malinga ndi bungwe la Tobacco Commission, dziko la Malawi chaka chino
lalima fodya okwana 197 million kilograms mosiyana pang'ono ndi fodya amene ogula akumufuna yemwe ndi olemera makilogalamu 170 million. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Wachiwiri woyamba kwa spika wa nyumba ya malamulo a Victor Musowa wati maphunziro a sabata zitatu aphungu ku nyumba ya malamulo athandizira aphunguwa kukhala ndi luso lapadera komanso kupititsa patsogolo kuthekera pakagwiridwe kawo ka ntchito pomwe zinthu zikupitirira kusintha. Musowa ayankhula izi pomwe amatsegulira maphunziro a gulu loyamba la aphungu ku nyumba ya malamulo omwe akuchitikira ku skulu ya ukachenjede ya Malawi School of Government mu mzinda wa Lilongwe. Olive Phiri wafika ndi ripoti. Maphunziro aphungu a nyumba ya malamulo akuti anayamba mzaka za 1990 ndipo akuti athandizira kuphunzitsa aphungu kukhala ndi luso loyenera, kuthandizira zomwe akukambirana kukhala zapamwamba komanso kupanga ziganizo zoyenera mu nyumba ya malamulo. Wachiwiri woyamba kwa spikala wa nyumba ya malamulo a Victor Musowa ati maphunzirowa ndi njira imodzi yothandizira kuti nyumba ya malamulo izigwira bwino ntchito yake. Musowa ati maphunzirowa ndi othandiziranso kuti aphunguwa adzigwira bwino ntchito yawo yopanga malamulo yoyimira anthu ndi kuonanso momwe zinthu zikuyendera mdziko. Iwo alimbikitsa gulu loyamba la aphungu omwe akutenga nawo gawo pa maphunzirowa kuti achilimike pa maphunzirowa kuti akapita ku nyumba ya malamulo zokambirana ziziyenda bwino monga momwe zimayenera kukhalira. Maphunziro awa ndi aphungu aja kamatuluka kunoko tikagawira ntchito yoti agwire ofesi ya speaker ikapasa azigwira musenzera kuti akusowa chimene akupanga. Mukoza kuona tayamba ndi moto tutemwinoyo chifukwa chamene vision ya speaker ilili tayamba ndi moto kwambiri andifuna tauza malayi kuti tikangophunzira kuno moto uja ndiye kuti wakwera. Mawu ake mkulu wa skulu ya ukachenjede ya Malawi School of Government yomwe ikuphunzitsa aphunguwa Asiatu Chiweza ati ulamuliro wa masiku ano umafunika kupitiriza kumaphunzitsa aphungu powathandizira kuti akhale ndi nzeru komanso luso loyenera. Achiweza ati izi nzoyenera popeza zimathandizira aphunguwa kukhala ndi luso, zimathandizira pakagwiridwe ntchito kabwino komanso zimathandiza kubweretsa kusintha mdziko. Ndiye program ngati imene ndionera kuti inayamba kalekale panopo tapanganso imodzi ndi a parliament kuti akhale odzitsata mudi alina lilonse la ntchito zimene amagwira. Ndiye tikuyang'ana maphunziro okhudza kuti kodi business ya parliament imayenda bwanji, kodi malamulo ofunika a dziko lino ndi ati, constitution ndi zinthu zina ndi zina. Gulu loyamba la aphungu omwe akutengapo gawo pa maphunzirowa alipo okwanira 45. Maphunzirowa ayikachidwe pa magawo monga malamulo a dziko, mphamvu ndi malamulo omwe amakhudza kayendetsedwe ka nyumba ya malamulo, kupanga malamulo, zaulamuliro, ufulu wa demokrasi, ufulu wa chibadwidwe, komanso kayendetsedwe ka makhonsolo. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Pali chiyembekezo choti ntchito zakayendetsedwe ka ndalama zaboma zipitirira kuchita bwino kutsatira maphunziro apadera akagwiritsidwe ntchito ka makina a IFMIS omwe unduna wa zachuma ukonzera ogwira ntchito ake. Poyankhula pomwe amatsegulira maphunzirowa mkulu woona ntchito zachuma mu undunawo a Friday Likwinji anati kamba kakusokonekera kwa maphunziro ogwira ntchito ena amasokoneza kayendetsedwe ka chuma mosadziwa. Tili magambirana progress mene tachitira from mene tinayambira chaka kufikira February before we closed pa marriage. Then one of the issues imene inatuluka inali yoti anthu ambiri nali ndi less capacity muka kugwiritsidwa ntchito ka sapu user IFMIS. So tinachitenga chiganizo kuti tipange training imeneyi ministry yaikulu imene tikuchita implement Pillar 1 ya Malawi 2063 agriculture productivity and commercialization, and it follows kuti timalandira ndalama zambiri. One of the ministry amene timalandira ndalama zambiri mboma the Ministry of Agriculture,
and kuti use bwino ndalama zimene anthu athu ayeneranso kuziwa mayuzidwe a system imene tikamachita implement ma programs ma interventions amene akuthandizira ku food security, amene akuthandizira ku chita generate forex through export crops, ate kuuza bwino ndalama zimene so that my interventions iso akhali. Ndipo mawake mkulu wa FMC amasauko kumwenda ati pakuti pa maphunziro wawo kugwira ntchito apeza ukadaulo wonse woyenera. Choyamba ndi thokoze unduna wa zamalimidwe popeza ndalama zoti tithe kupangira training imeneyi. Tikuyembekezera kuti pakamatha 2 weeks imene ikuyamba lero anthu amene asonkhana kuno kuchokera ku nduna wa zamalimidwe aphunzira ndi kudziwa kagwiritsidwe bwino ka ntchito ka system yathu ya FMS po ma areas ngati kupanga ma payment ogula zinthu ndi ma payment in general. Choncho tindi chikhulupiriro kuti ikatha training imene akhala atadziwa kugwiritsa bwino ntchito FMS kuti zinthu zina ndi zina zimene amalakwitsa athe kumakagwira bwino ndi kuzilongosola mopanda mavuto ena. Nduna yasamtengatenga Ajab Muhango atsimikizira anthu kuti boma lapeza kampani imene imange mlatho oyembekezera wankuma mu msewu wa M5 ku Nkhotakota. Mlatho unaonongeka chifukwa cha mvula yamphamvu imene inakokolola mlatho ndi kusokoneza mayendedwe a anthu ndi galimoto. Hassan Piri wafika ndi ripoti. Kuonongeka kwa mlatho kwachititsa kuti anthu avutike pa mayendedwe pa msewu wa M5 mboma la Nkhotakota. Nduna ya zamtengatenga Ajab Muhango ayendera mlatho kuti aone mmene zinthu zikukhalira ndi kupeza yankho la msangamsanga pa vutolo. Iwo ati boma lapeza kampani ya China Civils imene igwire ntchito yomanga mlatho kuti anthu ayambirenso kuyenda mosavuta. Choncho ndinokondo kuti lino tapeza contractor China Civils amene wayamba ntchito yokonza bridge la mbali kuti magalimoto azita kuyenda anthu athe kumalumikizana chifukwa vutoli la sokoneza malonda kudera la kuno Nkhotakota kupita kumpoto. Ndunayi yatinso pakadali pano misewu yambiri komanso milatho yaonongeka chifukwa cha mvula imene yakhala ikugwa mdziko muno. Komabe iwo atsimikizira anthu kuti akonza mavuto onse amene achitika m'misewu mdziko muno pofika mwezi wa Disemba. Misewu yathu yonse mdziko muno yaonongeka. Ikhala ntchito yayikulu kwambiri kuti tiyikonze. Maona mkwamba apeziratu Profesa Athapita Mutharika Nkulukuta moyo akhala kukumana ndi makampani osiyanasiyana kuti atithandizire kukuza mdziko kukuza misewu chifukwa boma paloka kuti peze ndalama zimene zifunike nkhani. Ndionera pano boma lili ndi ngongole yopita 1 trillion kwa makampani amapesa mafuta mdziko muno. Izi zichoti ndalama zimene zazo boma simatani silimatolera. Ndi vuto lalikulu. Komabe passport sogolewa Profesa Mutharika tikupira kuti mina kuti sogolera panopo zonse tiyamba kuzikonza. Posa boma tikati ku yemse ntchito yokonza misewu yambiri imene yaonongeka. Mlatho wa Nkoma mboma la Nkhotakota unakokoloka ndi mvula yamphamvu sabata yatha zimene zachititsa kuti anthu adzivutika kuyenda pa msewu wa M5. Hassan Piri, MBC, Mzuzu. Mukuonera nkhani nsi kuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Msika wa fodya utsegulira ku Lilongwe ndi pempho kwa kampani zogula kuti adzigula fodya pa mtengo wabwino. Bwalo la Magistrate ku Lilongwe lapereka masiku 14 kuti oyimira boma komanso oganiziridwa apereke zikalata zawo pa mlandu okhudza mlembi wamkulu wa chipani cha MCP Richard Chimwendo Banda ndi ena.
ndipo timu ya mpira wa manja yachisodzera ya dziko lino yakonzeka kukapikisana nawo mpikisano wa NTL mdziko la South Africa lachinayi likudzali. School's out, fun's in, adventures on, homework done, and holiday mode is activated. Let's hop to it! And he scores! This is your time. Holiday mode activated. Get and stay connected to DSTV and choose from a world of amazing kids entertainment. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Bwalo la milandu la Magistrate ku Lilongwe lapereka masiku 14 kuti oyimira boma komanso oganiziridwa apereke zikalata zawo ku bwaloli pa mlandu okhudza mlembi wamkulu wa chipani cha MCP ya Richard Chimwendo Banda komanso Alfred Dala Kadula. Awiriwa akuganizira kuti amafuna kupha a Frankie Chiwanda mu mwezi wa February mchaka cha 2021. Izi zikutsatira pempho lomwe oyimira Chimwendo Banda ndi Akadula anapereka ku bwaloli kuti pakhale kafukufuku mlandu usanapite ku bwalo lalikulu. Tindi zambiri mu ripoti ili. Pamene bwalo linakumana lolemba kuti oganiziridwa awauze kuti mlandu wawo upita ku bwalo lalikulu, oyimira oganiziridwa Khwima Mchizi anapereka pempho ku bwaloli. Iwo ati mbali yawo ikukhulupirira kuti bwaloli likuyenera kuchita kafukufuku osonyeza umboni wa mbali ya boma mlandu usanapite ku bwalo lalikulu. Ifeyo ngati ku defense timaona bengati kuti pali zinthu zina zimene court liyena kuwunikira bwinobwino kesi isanapite ku high court. Chikhulupiriro chathu tikuganiza kuti palibe mlandu wina uliwonse umene Achimwendo anapalamula, pachifukwa chimenecho sakuyenera kuzunzika kuti mpaka zikafike ku high court, pomwe panopa papita miyezi 4 aboma sanatipase umboni wina uliwonse umene ali nawo zokhuzana ndi nkhani imene anena kuti Achimwendo anapanga. Oyimira mbali ya boma pa mlandu adziko ndi anthu malunda ati mbali yawo sinalandire kalata la pempholi mu nthawi yabwino kuti iwowo apereke kalata zawo pa pempho la ambali yoganiziridwa. Owayimirira anthu awiriwa anapempha bwalo kuti iwo akuona kuti mlandu umenewo siwoyenera kuti upite ku bwalo lalikulu, ndipo anapempha kuti pakhale kafukufuku okuti bwalo limene laling'ono lipange mlandu asanapange chiganizo chopitisa ku bwalo lalikulu. Ife boma tinadzidzimutsidwa, choncho tinapempha kwa bwalo kuti atilole kuti ife kwankha kwake kwakukulu kukhale kochita kulemba, ndipo bwalo agwirizana nafe atipasa masiku 14 kuti tithe kukonzekera zikalata zathu ndi kupereka ku bwalo limenelo. Bwaloli layika pa 8 May chaka chino kuti mbali ya boma komanso yoganiziridwa akapereke zikalata zawo pofuna kupereka mwayi ku bwaloli kuti likhazikitse tsiku lomwe adzamve mlandu. A Richard Chimwendo Banda komanso Alfred Dala Kadula anawamanga mwezi wa December chaka chatha powaganizira kuti amafuna kupha Frankie Chiwanda mchaka cha 2021. Konsolo ya tauni ya Mangochi ikuyembekezeka kuyamba kutolera misonkho kudzera makina ndondomeko yomwe ipitise patsogolo ntchito yotolera ndalama. Mkulu wa tauni ya Mangochi a Ernest Kadzokoya ati kudzera mu njira yatsopanoyi amalonda adzilipira msonkho kudzera makina omwe konsoloyi ikuyembekezeka kugula zomwe zithandizire kuchepetsa mchitidwe wa chinyengo m'misika. Francis Banda walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Pamene boma likulimbikitsa ndondomeko yolipira ndalama kudzera mu njira zamakono, konsolo ya tauni ya Mangochi ati posachedwa apa iyamba kutolera misonkho pogwiritsa ntchito ndondomekoyi yomwe akuti ithandiza kuchepetsa mchitidwe wa chinyengo omwe akuti unakula pakati pa anthu otolera misonkho m'misika. Polankhula ndi MBC, mkulu wa tauni ya Mangochi a Ernest Kadzokoya ati ndondomekoyi ikudza pamene konsoloyi
yakhala ikutaya ndalama zambiri m'malo mopeza ndalama zoposa 100 million kwacha yomwe imayembekezera kutolera mwezi uliwonse. Zoonadi ndithu kuti ngati municipality ya Mangochi tikusintha kuchokera pamene timatolera ndalama kugwiritsa ntchito malisiti paper based imeneyo kuti no tikuyamba zogwiritsa ntchito za makono ma technology pamene pazikhala ma gadget anthu amene zigwiritsa ntchito machine kuti tolere ndalama zimenezi. Ndi njira imodzi yothandiza kuti muna chuma cha console chipite patsogolo zimene zitathandiza kubweretsa chikhulupiriro mwa anthu pena makhala muna kwakayikira anthu athaja amene amakatolera ziphaso kuti no pameneyo achisazigwira ndalama zithandiza kuti anthu azikhulupirira ndalama zotani kuti zikupita ku console komanso zichepetsati mwina ngati panali mwina pena ndalama kupita matumba ena zichepetsa kuteka kwa ndalama kumeneku. Chinanso koposaposa ndi kuti tikuyenda ndi makononso ndi kuti tikuyenera kuona kufasitaniza kuti even ndalama zikamatolera kunsika kuja ku office ngati kuno kuti zikhata dziwa kale. Iwo ati pakadali pano konsoloyi ikutolera ndalama zosaposera 60 million kwacha pa mwezi zomwe akuti zikuchitika chifukwa chakukula kwa mchitidwe wa chinyengo pamene otolera misonkho ena amalandira ndalama osapereka ziphaso. Pothirapo ndemanga wapampando wa komiti ya mabungwe omwe si aboma mbomali a Joseph Makwakwa alangiza konsoloyi kuti igwiritse ntchito ndondomekoyi moyenera pofuna kuti idzikwanitsa kulipira ntchito zosiyanasiyana kuphatikizapo za ukhondo. Kwa ife tikuona kuti njira ithandiza kwambiri chifukwa kanso ngati ili ndi ndalama mavuto amene tikuwaona m'misika atha. Vuto loyambirira mutapita m'misika mwathu zimbudzi zimene zili mu zosagwira ntchito komanso ngati zimbudzi zilipo ndi zonyasa kwambiri kuti munthu aloweko. Vuto la madzi muona kuti pa misika ambiri ilibe madzi mukafunsa akuzanena kuti ndalama alibe. Vuto la zinyalala zambiri sizitoledwa mukafunsa akuza kuti tutole zinyalala pakufunika ndalama zambiri ndi anthu amadabwa kuti kumatife misonkho chiperekereni nanga ndalama za misonkho yathu kumapita kuti ndeno apapa kukoneka kuti tsopano tiziona kuti ndalama ina iliyonse ya boma yapita ku boma ndipo aboma ayamba kugwiritsa ntchito ndalamayo. Ripoti la 2024 lokhudza katumizidwe ka ndalama kudzera mu njira zamakono zosagwiritsa ntchito ndalama za pepala kugwiritsa ntchito njira zamakono zolipirira ndi kutumizira ndalama kwakwera ndi 6.9%. Ndipo mu nkhani za masewero mphunzitsi wa timu wa mpira ya manja yachisodzera ya dziko lino Joanna Kachilika wati timu yakonzeka kukapikisana nawo mu mpikisano wa NTL mdziko la South Africa omwe uchitike kuyambira lachinayi likutsali. Kachilika wayankhula izi pomwe amalengeza ndandanda wa osewera omwe akupita nawo ku mpikisanowo. Amin Musa wafika ndi nkhani yonse. Kachilika wati akukhulupirira kuti osewera okwana 15 omwe watenga ku mpikisanowu akachilimika maka potengera ndi momwe aonetsera pa nthawi yomwe akhala okonzekera. Iye wati osewera onse 30 omwe anachita nawo zokonzekera anachilimika kwambiri ndipo izi zapangitsa kuti akhale ndi osewera omwe aonetsa ukadaulo weniweni. Sikuti tungopita kukangoyenda basi kuti tukayenda South Africa ndikabwera ayi komano ndi mmene tapangira zokonzekera zathu ndi mmene tabwerera ndi list imene yoyo achita bwino ndithu tikukhulupirira kuti tikapita ukoko sitikungangoyendayi tikapambana magemu amene tukasewera ku South Africa. Mtsogoleri wa bungwe loyendetsa masewero a mpira wa manja mdziko muno Vitumbiko Gubuduza wati akukhulupirira kuti mpikisanowu ukapereka mwayi kwa asungwanawa kuti akaonetse luso lawo ku matimu akuluakulu pa dziko lonse. Ifeyo tikukhulupirira kuti njira imene tikuyikayi komanso motsogozedwa kapena ndi support yochokera ku boma komanso ndi kumukulu itithandiza kunena kuti pathway yathu ya atsikanawa ikamakafika ku senior team akhale kunena kuti anthu akhwima kale ndi makompetition amene akusewerawa kuti azikatha kusewera pa mlingo waukulu. Mkulu wa chitukuko cha masewero ku nthambi ya boma ya Malawi National Council of Sports Wiza Msoya wati kukhala ndi timu yachisozera yokwanira monga iyi ndi njira yabwino pofuna kukhala ndi timu yaikulu ya mtsogolo. Ndondomeko ngati zimenezi nzofunikira kwambiri chifukwa mudziwa ino kuti osewera amene amasewera pa mpikisano ikuluikulu amenera azikhala kuti akusulidwa bwino kuchokera kuchiyambiko. So akamasewera mpikisano ngati imeneyi ya saizi iyi zimathandiza amene akukonzekera kuzasewera mpikisano ikuluikulu kutsogoloko. Maiko Malawi ndi Zimbabwe awayitana ngati alendo ku mpikisanowo omwe ukuyamba lachinayi pa 24 April mpaka pa 2 May. Timu ya Malawi ikayamba kusewera ndi timu ya KD Queens ndipo isewera masewero okwana 5 Amin Musa, MBC Sport, Blantyre.
boma lati kukonza ndondomeko zomwe zithandize kuthana ndi mikangano yokhudza maufumu mdziko muno. Nduna ya maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi ya Ben Phiri ndi yomwe yanena izi utatha mwambo woyika m'manda mfumu yayikulu Champiti yachinayi ya mboma la Ntcheu yomwe inamwalira lachisanu lapitali. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Popereka uthenga ochokera kwa mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika, nduna ya maboma ang'ono ndi chitukuko cha m'madera akumidzi a Ben Phiri anati mtsogoleri wa dziko linoyu ndokhumudwa kamba kakuti miyezi 5 yokha 9 mtundu wa maseko ngoni wataya mafumu atatu. Mafumu wa ndi Senior Chief Kachindamoto yachisanu ndi chimodzi ya mboma la Dedza, Senior Chief Kwataine yachinayi ya mboma la Ntcheu, ndipo pano Senior Chief Champiti yachinayi ya ku Ntcheuso. Ndunayi inaonjezera kunena kuti mikangano ya ufumu yomwe yachuluka mdziko muno imakhudza ntchito za chitukuko komanso zimakhudza mmene mafumu amatumikirira anthu awo. Pamene pa ndunayi inati ichi ndiye chifukwa chake boma likuchitapo kanthu pofuna kuthetsa nkhani ngati zimenezi. Tuchitapo zingapo koyamba kwina tayika zimene amati ma inquiry kapena magulu amafumu amene akafufuze kuti padakhota mpati tingakonze bwanji. Kwina tawachita engage amabanja awo chifukwa mkangano suchokera kutali amakhala kuti banja ili ndi banja ili mbanja momwemo akukanganirana ndetu ukambirana nawo kunena kuti akonze chifukwa chimodzi mwa ndondomeko za ufumu ndi kubweza mtendere ku mtundu. Ngati ku ufumu komweko kulibe mtendere palibe chifukwa chokuti awa apitirire kugwira ntchito. Tiwasiya zikangana tikapeza banja lina limene tingathe kulikweza chifukwa president alini mphamvu zokweza wina aliyense tiyakweza kuti anthu adzitumikiridwe moyenerera. Wajuli kwa nduna yona za chitetezo cha mdziko yemwenso ndi phungu wa nyumba ya malamulo ndera pakati cha kuvuma kwa Ntcheu Anomani Chisale anati malemu mfumu Champiti anali mmodzi mwa alangizi awo. Polankhulapo malo mwa inkosi ya makhosi Gomani yachisanu, inkosi Makwangwala ya mboma la Ntcheu inati ikuyembekezera kuti banja la Champiti litsata dongosolo lonse losankha mfumu ina. Ngwenyama inkosi ya makosi Gomani 5 mfumu ya maseko ngoni uthenga umene nandituma ndikuti titsate mwambo wathu wa chingoni wa maseko kuti mfumu ikamwalira kuno kungoni maseko ndi mwana wa mfumuyo amene ayenera kutenga mpando osati munthu wina aliyense. Pamwambowu mwana wa malemu mfumuyi Amofati Morton Champiti ndi ana waonetsa kuti ndi amene akuyenera kulowa ufumu. Malemu mfumu Champiti yachinayi idabadwa mchaka cha 1942 ndipo dzina lake linali Morton Mofati Champiti. Iwowa asiya mkazi ndi ana awiri. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. Msika wa fodya utsegulira ku Lilongwe ndi pempho kwa kampani zogula kuti adzigula fodya pa mtengo wabwino. Bwalo la magistrate ku Lilongwe lapereka masiku 14 kuti oyimira boma komanso oganiziridwa apereke zikalata zawo pa mlandu okhudza mlembi wamkulu wa chipani cha MCP Richard Chimwendo Banda ndi ena. Ndipo timu ya mpira wa manja yachisodzera ya dziko lino yakonzeka kukapikisana nawo mpikisano wa NTL mdziko la South Africa lachinayi likudzali. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa MBC.w kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mercy Zamawa ndi mzangayo Savita Wilima tukufunirani usiku opambana. Takulandirani ku nthawi ya zanyengo tione mmene nyengo ikasiku kuno komanso kufika mawa. Mvula inagwa mlena makamaka a mchigawo cha kumpoto moti kuiponga inagwa ni mlingo wa 27 pamene 14 ku Kapolo madamenewa ali tukalonga yochepa kwambiri inagwa Vimosa Chikangawa komanso kwa ndege la Nzuzu ndi ku Kalonga. Tipembeza kuti madambiri kukhala nyengo yotentha nthawi ya masana komanso mitambo yapo ndiapo ioneka malera ochepa. Izikhala chonchi kamba kuti tikulandira mphepo zomwe zofunda komanso zomwe zilibe chinyonto kwenikweni kuchokera kumvuma kumafalikira kwathu kuno zomwe zilimbikitse nyengo yotentha komanso mitambo malera ochepa. Usiku uno madambiri kukhala kopanda mitambo yochepa ioneka malera okwera mchigawo cha kumwera apo ndiapo mchigawo chapakati
maso mchigawo cha kumpoto mvula ingagwe madera mbali mwa nyanja monga ukalonga mama kuzakhala ofunda madera ambiri mbali mwa nyanja madigiri azangotsika wafika 22 ukalonga komanso kusalima ndi kumangochi kuyanyira mchigwa cha mtsinje wa Shire pamene madigiri angotsika kufika pa 26 mama kuzakhala nyengo ya dzuwa madera ambiri akwathu kuno mvula ingati kugwa makamaka mbali mwa nyanja ndake makamaka kukalonga komanso ena kuchitipa tikuyembeza kuti masana kuzakhala nyengo yotentha madera ambiri moti madigiri adzafika pa 27 ku Kasungu kulilongwe komanso kudetsa tentha kwambiri mchigwa cha mtsinje wa Shire kumene ku madigiri angakwere kufika pa 36 masana omwewo tikuyembekeza kuti madera ambiri kudzakhala nyengo yotentha komanso mitambo komatu malire ake ochepa komabe mvula osalephera makamaka mchigawo chakumpoto malire ngati ku Chitipa komanso ku Kalonga nyengo yotentha mtundu umene ukuyembekezeka kufika unkuchano lachitatu moti madera ambiri kudzakhala nyengo ya mitambo yochepa komabe mvula osalephera makamaka mbali mwa nyanja monga ku Kalonga komanso ngati ku Nkhatabe zanyengo nzomwezi tsalani bwino. And all their modern ambition pace there is